poob los pem peb lub tshav pem no na. Hnub no peb cov hluas nraug loj tuaj tag nrho lawm, hnub no yog hnub kawg nkaus lawm. Seb puas muaj tuaj, yog muaj tuaj no ces kom coj los pem no. Pem no muaj thab xeem Xyooj, xeem Thoj, xeem Vwj, xeem Lauj, xeem Vaj, xeem Yaj tib si na yom. Cov niam cov txiv uas nej sawv daws nyob rau tim tsev, hnub no nej kav tsij tuaj. Hnub no yog hnub kawg nkaus lawm uas peb yuav xau peb caug. Yog nej tsis tuaj seb nej cov tej tub tej ntxhais, tsam ib chim lawv khiav mus sib yuav tag lawm nej yuav tsis tau me nyuam coj los txib, tsis muaj me nyuam coj los pab nej ua liaj ua teb, tsis muaj me nyuam coj los pab nej ua noj ua haus. Yog li ntawd hnub no nej yuav tsum tuaj saib nej tej tub tej ntxhais. Tsis tas li ntawd los nej cov tub cov ntxhais yom, hais txog kev pov khaub hnab nej yuav tsum pov kom ua leej kom zoo nkauj. Muaj nej niam, muaj nej niam nej txiv yuav tuaj saib nej yom. Muaj luag tej qhua sab nraud tuaj los lawv thiaj tias, cov tub cov ntxhais nyob rau lub zos Thab Npawm ntawd lawv kuj pov pob zoo nkauj thiab no. Tsis tas li ntawd los muaj cov nab koob thiab lawv tuaj daim qhov tuaj, lawv xav nrog nej thais duab ua ke los nej kuj tso rau lawv thais duab thiab. Lawv nug dab tsi los nej kuj qhia hais tias peb kev daim pob no yog plam pev li ntawm peb cov Hmoob thiab.